Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today I'm gonna be reacting to another set of funny videos. So make sure you stick to the end of this video. Don't forget to drop a nice comment and as well smash the like button if you really enjoyed the video. Before we get into the video, if you have not subscribed to this channel, make sure you have subscribed and as well turn on the bell notification so that you don't miss any of my new videos. Let's go. Chijioke. God have Ah, little girl. Run o. How are you? I'm fine. Good morning. Good morning. What's the name? Grace. Grace. What are you doing? I'm doing my assignment. Obere. Is it fraction? Yes. This man. Don't give that brother. Oh, don't give that brother. My brother, I do my assignment and I score zero. Hey! It's somebody for that be doing rubbish. But not tell my daddy, let me know. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Hey, Jesus Christ. Wetin say Charlie boy say our mumu don too much. Charlie boy, na your mumu na too much. Think say you dey Hey! Jesus. Blood of Jesus. My head. Sunday Oname is coming up. What is happening here? What on, ma? And who are you? The rest. I. God have. Mama, I was on my own, oh, and this brother said, "Let you do for me my assignment." He now pour my rice away, even my green beans. Sunday Oname is coming on stage. See, I'm your fan. I'm your very big fan. I used to watch all those things that you are doing. That one that you do with Don Jazzy. That one that you do with this person. See, I used to. I know what you want to do. That you used to do it in your video. You will not tell me, "I beg, get out." I will not want to talk something. I no go tell you get out. I know, I cannot tell you get out. Are you serious? I will not tell you get out. I feel sit 200 for your hand, I beg. No, I don't used to that. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Oh God, which kind of wahala be this one now? Yella, what's the meaning of this? I told you I'm in haste. Oga, abeg make you no vex for me. This car just dey frustrate me since yesterday. E just dey do me off and on, off and on. I don tire for this Uber work. I go return this car o. And how is this a problem? I'm late. Oga, abeg just get small patience. Make I try start the car again. Wetin be this? Jesus. Thank God. Oga, the motor don start o. Enter motor make we comot. You get wish. So, you say you want to marry my daughter? Yes, sir. Okay. So now, I want you to understand that I don't want my daughter to live with an irresponsible man. That's why I want to take her away from you, sir. Enough is enough, sir. Yeah, dey funny. Hey, fine girl, what are you doing out here all alone? I'm actually waiting for my boyfriend. Oh, let's have it. But he wants to break up. I think I still love him. Oh. I don't think it will work out. Let's be poor. Breathe. Because my husband will find out. You can wish. Babe! Who's Precious? What's the meaning of that? But his food was in this side now. You should have just poured only his own. Which kind thing be this now? Which kind of wahala be this one now? Imagine. So you have been stealing my pants. No, madam, I don't used to wear pant o. Oga is my witness. Hey!